Sele kuphele iminyaka emibini bengenambane abahlali baseFine Town kumazantsi esixeko saseGauteng. Ibalelwa kwikhulu imizi eyazibhaqa sele ingenambane susela oko kwaqhushumba ibhokisi yombane kule ngingqi ngoJuni wonyaka ophelileyo. Basitshela ukuthi asifile lama forms khona bezosheshisela abalethe transform. Sawafila lawo ma forms ibhuti njengomphakathi. So masiya lapha nabantu bathatha ngakusasa kulesibili kwafika abantu lana bathi basuka Eskom bathi ba-audit babheka ama-box. Abahlali bathi bakwazile ukuzifakela ibhokisi entsha ngoDisemba bakwazi ukukhanyisa izindlu zabo kodwa uEskom wayisusa ngelithi ayifakwanga ngendlela efanelekileyo. Umakhulu Augustine uthi akakwazi nokugcina amayeza akhe kwindawo ebandayo ngoba oko yacinywa ifriji yakhe. I'm suffering from diabetic since from 1996. I have to buy the ice. Then I put my medication inside. Now it's finished. You know, it melts. Othathela iqumrhu kwaEskom kwiphondo laseGauteng uthi abo banesandla ekuphazamiseni umsebenzi kaEskom baza kujongana nengalo yomthetho. We have made a commitment with the communities to say, after the audits are being made, those that have tampered with infrastructure, they ought to pay 6,050 rands. Eli qumrhu alibekanga xesha mayelana nokubuyiselwa kombane ebahlalini.